Ya, strike. Babon, pasti babon nih. Udah kayak ngapain tahu. Jadi orang beranak kali. Tahan nafas kok, jangan nafas dah sampai naik. Istirahat dulu lah. Lihat ke sini. Maksudnya tiupin ke sini. Enggak. Naik, kanan naik, kanan naik. Enaknya aman. Oke, terus ya. Kalem aja kalem. Om, gulung turunnya jangan sampai kendor. Pelan-pelan turunnya ya gitu. Nah. Narik dia. Mantap. Wih, jeritannya. Mantap. Sayur kangkung pakai tomat. Melengkungnya nikmat. Paling enak kayak gini nih. Joran melengkung, haril menjerik. Racunnya di sini. Tarik terus ikan. Kiri. Tarik terus. Yakin gua. Mantap. Ngiri sih bisa jadi barakuda gede. Enggak. Ini Bukan. Masih tadi rumpon di sana tadi beratnya berapa, Pak? Yang ada umpannya tadi. Berat apanya ya? Berat di dalamnya. 35. Ini masih 35 meter lagi, lagi. Sun. Tenang saya. Santai, Om. Tenang aja. Atur napas, Om. Kalem aja, kalem. Napas, buang pelan-pelan. Turun gulungnya jangan sampai kendor itu. Bukan ini mah abang yang di sebelah saya ini. Jadi udah diuji sama ikannya. Wow, udah campur gitu. Tapi tadi doanya gimana, Pak? Tambah tenaga tuh. Nggak dapat beli. Pelan-pelan aja turunnya. Angkat aja, jangan terlalu disentak. Babon ini ikan nih. Nyiri babon. Sendiri ini babon. Ada di Tuh, sendiri no. Nyiri babon. Astaga, babon. Buset, Babon. banget. Di sini babon-babon ririnya. Astaga. Tenang ya, tenang. Sabar ya, Pak. Santai aja. Tenang. Pompa palun. Pompa Pak Alun ya. Lidah balik dilurusin dulu kok ada cemitingnya lah. Mas lidah Dah. balik, Mas. Enggak apa-apa udah. Udah nggak apa-apa lagi. Wah, gede banget ini babon. Babon banget ini. Cak, sel duluan sel. Alhamdulillahirobbilalamin. Tos, jackpot. Riri babon. Mantap. Wih. Barangnya buka. Burham ya. Gila gede banget. Top, mantap. Riri babon. Barangnya buka. Mas Le. Hati Le. Minumin orangnya kali, Om.